Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Hás gorí 19 tarík, 8 mac, 2020, aziya buidbaror hóbor. Añí onorár bái Abu Talek Arkani. Allaye bekkúnoré sóiyi salamote táibolla Allah bekkúnoré kobul gorí louk. Hás gorí añárar zibá Rohingya Muslim channel asé, ibár modé onorá bekkúne share de like goríba, hók ar bas. Toi hás gorí diyan point loi añí hotá hoiyúm de, Allaye bekkúnoré sóiyi salamote buzíbolla, amol goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Ek lombor modé zibá añárar hókkor jamat, hókkor tonzim zibá asé, Arkan Rohingya Salvation Army, aziya 4 din, 5 din foijjonto frai zor de, aziya Arkanot, Bangladec, beci zor derin, beci zor, beci zor. Hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla bekkúne dua goijjó. Ó báiyain, Allar waste duar aros, bekkúne dua goríba, bekkúne nozor diba. Ei kisimor zor de zagar modé báiyain, kemor modé terfal foijjonto fári der goi de, dubi der goi de, bordac gorí no fare de zorolla. Ó báiyain, Arkanor modé ze faní óiye, ze zor der, añárar báiyainún gúm hoçé zar, añárar báiyainún honnánor modé boiccé, añárar báiyainún honnánor modé aram gorér. Ó mor Rohingya koum, ó mor Rohingya báiyain, Allaye bekkúnoré amol goríbolla toufik nosib gorouk. Zibá añárar Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, nizor fílor modé dhanda loi, hás gorí, Allaye taráre hefazot rakóuk, Allaye taráre fuzzugottú basai rakóuk, Allaye hár zalimottú basai rakóuk, Allaye taráre zorottú basai rakóuk. Beci zor, beci zor, in ódor baáre zor, sá gorí dhufi zar goi de. Mor báiyain, ó Allah, ze kisimor zor diyé, kaindá báñgi zar goi, sóra báñgi zar goi, aijja añárar báiyainún honnát gúm giyé, honnár modé boiccé, honnár modé aram gorér. Hás gorí mor báiyainde duar aros, bekkúne kiyá rakíba. Toi hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army lla, hás gorí bekkúne fañs woktiya nomás foribá, tahajjud nomás foribá. Hás gorí Allaye hár musibottú basai rakíbolla añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla Allah toufik nosib gorouk. Hás gorí zedún añárar social mediat báiyain asé, añárar nizor wotonolla, nizor Arkanolla, zedún báiyainde mehénnot gorír, kucíc gorír, zibá lombor 1, zibá añárar hókkor tonzim zibá asé, ibálla mor báiyain bekkúne amol goríbolla, bekkúne modot goríbolla, bekkúne kiyá rakíbolla, mor báiyaindóre Allaye kobul gorí louk. Hás gorí. Toi bekkúnottú nizor wotonot, bekkúne, decót óti, bidecót óti, bekkúne sánir tole aram gorér, aircon sibi, palongor uore gúm zair, gom hána fána di bát háir. Añárar báiyainún, añáralla nizor janoré kurbani di, nizor maa bóinain, nizor femili ókkol kurbani di aró nizor wotonor modé, fílor modé dhanda loi aró aziya nizor woton azad goríbolla, nizor maa bóinaindóre cánti rakíbolla, din dórmo basai aró Allar Kuran hádisore, Islamore basai rakíbolla zibá Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, hókkor tonzim, ibá nizor fura Rohingya koumolla góille de Arkanot. Mor báiyain, aziya honó tarálla nizolla gaga góille de no, fura Rohingya 50 lakolla góille de. Allaye bekkúnoré buziyaré amol goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Toi incállah biiznillah onorá bekkún zedún mor maa bóinain, zedún mor gura báiyain, mor zedún alem asó, onorá fathafati no gorí, onorá guruf wagera modé galali wagera no gorí, zedún asó, bekkúne niyotor uore Allaye kobul goró fán, Allah niyotor burhá, Allah niyotor burhá. Bekkúne niyot gorí aró keéngorí añárar decán azad gorí faijjum, keéngorí nizor wotonot zai faijjum, bekkúne amol gorí aró zibá añáráttu Arkan Rohingya Salvation zibá asé, Army, bocó muji zibá añárar Amir sáb Ataullah asé, ibár uzu bekkúne nozor di aró Allar uore ekin gorí, incállah bekkúne amol gorí aró modot saáijjo gorí, híbar uzu talac goríba buli, híbar uzu incállah bála notiza onorá bekkúne mocora di aró añáráttu Arkanor modé keéngorí fílor modé asé de báiyaindór talac goríbolla mor báiyaindór Allah kobul gorí louk. Toi dui lomboror hotá óilde ziyán Zero Point No Man's Land asé, hás gorí Mashkudul Muhammad sáb, tañí Moloi Arif, Moloi Kamal sáb tará ziín añárar No Man's Land Zero Point ziyán asé, yíanor modé beca beci dhufi giyói, beci dhufi giyói, mor báiyain fuain bacca ókkol báci zargói sórattu, buijjó no ze? Toi ehón beca beci zor ói giyói, ehón goto bosórottú aró 15 parcel foijjonto uore mikká faní uiththé, dhufi giyói, mor báiyain tará gór accíl de murot, sórar murot, ehón zor diyé mottor gór dhufi giyói, faik dhufi giyói, kessú óite háite loti beci duk far, ocántit perecan. Toi mor báiyainde hás gorí Zero Point No Man's Land or uzu kiyá rakíba. mor báiyain ókkol. Toi zeró bái no solon huzur kiyá rakíba, Mashkudil Mamad sábottu loiyaré onorá talac goríba, bekkún ekka zuhazur rakíba, hás gorí iín añárar báiyain, iín añárar Rohingya koum, añárar zati Rohingya. Asolote Borma hoóde yían, yían hoóde Borma. Toi yíanor modde eçagottú Bormar koum ókkol asé, eçagottú Bangladec, mazé zero line, zero point. Toi hísabe zero point no solon ziyán asé, yíanor uzu bekkúne talac goríba, kiyá rakíba. Ekka duar aros, duar aros, Allar waste mor báiyain. Toi ze zeddúr fare eddúr añárar zero point no solon huzur ka kiyá raikkó na. Ehón gór duar sá guri rui giyói, háite loite beci muckil ói giyói. Ehón oin fúdda zali no farer báiyain, oin fúdda zali no farer. Buijjó né ze? Ehón bát táni raní no farer. Kiyólla zor beci de. Kemp dhufi giyói de, gór báñgi giyói, dhufi giyói. Ehón raná bara óto gorí no farer. Hás gorí mor báiyain. Toi hás gorí zero pointor uzu zedún añár baf báiyain 40 lak, 50 lak asó, bekkún ekká na gorí zero pointor uzu kiyá rakíba. Zero point hoóde yían añárar buk, añárar hoilla. Buijjó né ze? Hás gorí Bangladecóttu aró zero pointor uzu kiyá raikkó. 3 lombóror hotá óilde Bangladecór kempor modde ehón sóra torattú manúic kessú haindá báñgiyóre kiliyar azur ói giyé de dahá zar. Hás gorí mor báiyain ehón kempottú dhufi zargói, zero pointottú dhufi zargói, Arkanottú dhufi zargói, bekkúlla fana fana. Bekkúlla fana, Rohingya honikka cánti nái. Rohingya honikka cánti nái, bidecóttu cánti nái, nizor decóttu cánti nái. Toi añárar bekkún báiyain ettehad, ettefak, añára oijjotor modde aiyaró Allaye bekkúnoré amol goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Wallah, billah, tillah, onorá biccác goríba né, nizor decólla, nizor maa boinendolla ziyarat goráibolla, nomaz foribólla, ebadot goríbolla, Allah, Allah, azzugán táigiyói de mor báiyain, azzugán táigiyói de, nizor maar ziyarat goráibolla azzugán táigiyói de. Nizor decítta faijjar koborostánor modde ziyarat goríbolla bái, azzugán táigiyói goi. Buijjó né ze? Ó mor báiyain, bekkúne fathafati no gorí, zedún elómdar báiyain así, zedún mastor báiyain, zedún alem báiyain, zedún murubbi báiyain así, bekkún ekká ek muçor bútore óiyaró, bekkún ettefak óiyaró, WhatsApp channel, zedún añárar endilla biyassa, zedún añárar báiyain así, bekkúne incállah amol goríyaró, ettefak óiyaró, añára keéngorí mumikká Arkanor modde ettefak ói, ettehad óiyaró, keéngorí muçor bútore boiyaró, mocora goríyaró, keéngorí añára otonot zai faijjum de, yíanor babote zedún añár fura lidar, fura Rohingya koum asó, bekkúne amol goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí mor báiyain, ziín onorá guruf wagera modde ze galaligún onorá gorór ottisar, aññí nam no dórir, zedún onorá ottisar gorór, galali gorór, iín beci naforot, iínor zoriya kamiyab no óiba. Onorá WhatsApp channelor modde onorá 200 manúic asó buli ek báiye ek báiye galali gorór, ekzone maaré lor, ekzone bóinore lor, iín to cúndor no to, iín to bála no to, dec de tuáñra gurufor modde loi felor. Tuáñra Arkan de dec gurufor modde loi felor, ekzonor maaré ekzonor galali gorí gorí. Ziín Saudi Arobor modde hodún bout báiyain ókkol endilla munaseb, to onorá beci galali goródde fúna zar WhatsApp gurufor modde. Héndilla guruf wagera ókkol baniyaré tuáñra beci buro ará galali goródde dahá zar. Please báiyain, onoráre beca beci mana gorá zar. Onorá ziín folana, aññí nam no dóri, social media modde nam dóri no fari. Añárattú party, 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 duwá party, tin party hoi, hár kiyór party, eçé honó party nái. Bekkún ek party, bekkún uggúa añára Rohingya koum. Kiyólla party marodde? Party hoi kiyólla galali gorodde? Iín no goijjó. Stop, please, báiyain. Bekkún onorá ek bái, bekkún onorá ek mar fuain, bekkún onorá ek duwar bac. Kiyólla cíya bacottú faiya bac banodde? Bekkún onorá ek duwar bac, mor báiyain. Allaye bekkúnore amol goríbolla toufik nosib gorouk. Toi hás gorí onorá ziín social media modde, ziín guruf lainor modde onorá añárar jamaatore endilla mani beci bout galali gorodde fúnir. Onorá iín galali no gorí, fathafati no gorí, bekkún ek muçor bútore buzíyaré amol gorí, ettehad de ettefak óibolla Allah mor báiyaindóre kobul gorí louk. Toi incállah hoiyaré hoiya no banai, fúniyaré fúniya no banai, amol goríbolla Allaye mor báiyaindóre kobul gorí louk. Hás gorí molla ekká dua goríba, mui onorálla dua gorí. Toi hás gorí beci furani dekí aró social media modé, Facebook ot, group or modé, Zero Point No Man's Land dhufi zargói de dekír, baade camp or modé dhufi zargói de dekír, añárar góror bútore pilot bái innún keéngorí aró gúm zar aram gorér, yíanor babote kessú tozkara de mocuwara gorá giyé, mor bái inde bekkúne amol gorí aró incállah bekkúne share de like goríba. Allaye mor bái indore kobul gorí louk, Allaye mor bái indore bekkúnore modot goríbolla, saájjo goríbolla, Allaye hedayot nosib gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.